There is an artificial intelligence front disorder. I enumerate the news of here these days about these AI. After having enumerated, I comment on what I can see from there in the personal opinion of the amateur. A search engine market, MS of the OpenAI introduction or Google hot pursuit. According to the data of information analysis company SimilarWeb, it is with the dynamo which is in hot pursuit of US. Google having the share that it is overwhelming in a market that US. Microsoft unified techniques of OpenAI dealing with development of the artificial intelligence, AI, in search engine Bing of the company. It is with the dynamo which is in hot pursuit of US. Google where it has an overwhelming share in a market that US. Microsoft unified techniques of OpenAI dealing with development of the artificial intelligence, AI, in search engine Bing of the company. January 2019 Photography, 2023 Reuters/Florence Low Illustration, ChatGPT, the Japanese advanced examination development company top meeting with Prime Minister Kishida, Chief Executive Sam Altman of the startup company OpenAI, which developed, Dogs-type artificial intelligence, AI, ChatGPT. Tokyo 10th Reuters visited Japan and met with Prime Minister Fumio Kishida on 10th. Altman depending on coverage of the press corps made clear that I thought about an advance to Japan afterwards. CEO Altman stated that I wanted to build a model suitable for Japanese people and culture, a language in cooperation with Japanese splendid talent after it was said that a Japanese market was promising for ChatGPT. Over ChatGPT, movement of the regulation is seen around Europe. Altman is a meeting with Prime Minister Kishida, and, in addition to a technical good point, it is said that I explained it how I improve a bad point. I told press that I confirmed that I was good for a thought, people about the risk concerned about. I stated that Chief Cabinet Secretary Hirokazu Matsuno examined possibilities such as a utilization to reduce the duties burden on government official. When a concern point of ChatGPT was cancelled by the interview of the morning on the same day. It was said that I examined concern to the handling and the information leakage of the confidential information sequentially. Italy suspended access to ChatGPT on March 31st and started an investigation saying that I might violate the personal information protection law. Following Italy, Germany and France, Ireland examined prohibition too. As for the OpenAI, US. Microsoft invests in an American startup company dealing with development of the AI. To an AI function embodiment interactive for Google, a search engine equals newspaper, 6 Reuters. The Sundar Pichai, Chief Executive Officer of the U.S. Alphabet clarified a plan to incorporate an interactive artificial intelligence, AI, function in a search engine of Google. U.S. paper The Wall Street Journal, WSJ, reported it on 6th. U.S. Microsoft incorporates Dogs software ChatGPT, which the startup company OpenAI which the company finances developed in search engine Bing, and is opposed to such a movement. The Pichai CEO stated that ability for answer to Google for the question with the prosecution engine would improve by the addition of the interactive AI function. Mr. Musk, an AI company set up and planned OpenAI to opposition. 14th Reuters. The British paper Financial Times reported that Mr. U.S. businessman Elon Musk planned the setup of the AI, artificial intelligence, company as information of the people involved on 14th. It is said that I am planning to be opposed to the AI startup company OpenAI where I developed interactive soft ChatGPT, which I used. Mr. Musk is a researcher and an engineer of the AI and organizes a team to constitute, and it is reportedly said that I discuss it over the financing to the investors and others of SpaceX and the electric car, EV, of the space development company which owns and the new company. For positive information, OpenAI and Microsoft change a market for the moment by introducing a programming language of ChatGPT surely. On the other hand, I think that it is directionality to let it is to be the AI which I developed in-house or of using it or, in my opinion,
analyzes a programming language of ChatGPT and a line of programming language of ChatGPT is for the AI to introduce into a search engine of Google originally, but do not understand the reliable thing. Originally there was the process that was going to announce the robot of the embodiment of the artificial intelligence, but probably there would not be the completeness like ChatGPT even if I made a T of the MR. Elon Musk side for it. So I developed this one using a programming language of ChatGPT more and finally watched the development of the AI to incorporate in the car of release and the T of the robot personally when I enter the field of vision. By one technique, the world can grasp a state changing greatly now. While I do war, it may be left behind greatly. It is basic that such a technology comes out of military use, but military affairs AI existing now world somewhere may usually have consciousness if it is that this is such basics. Then I leave in this today. 人工知能戦線異常あり、これら AI に関するここ最近のニュースを列挙していきます。そこから何が見えてくるのか。列挙した後に素人の試験で解説していきますね。検索エンジン市場、オープン AI 導入の MS が Google 猛追、情報分析会社シミラーウェブのデータによると、米マイクロソフトは同社の検索エンジン、Bing に人工知能、AI の開発を手掛けるオープン AI の技術を統合したことが、市場で圧倒的なシェアを持つ米 Google を猛追する起爆剤となっている米マイクロソフトは同社の検索エンジン Bing に人工知能 AI の開発を手掛けるオープン AI の技術を統合したことが市場で圧倒的なシェアを持つ米 Google を猛追する起爆剤となっている2019年1月撮影2023年ロイター Florence Low Illustration チャット GPT 日本進出検討開発企業トップが岸田首相と面会、東京。10日。ロイター。対話型人工知能 AI チャット GPT を開発した新興企業オープン AI のサム・アルトマン最高経営責任者 CEO が来日し、岸田文雄首相と10日に面会した。その後、記者団の取材に応じたアルトマン氏は、日本への進出を考えていることを明らかにした。アルトマン CEO はチャット GPT にとって日本市場が有望だとした上で、日本の素晴らしい才能と連携し、日本の人々や文化、言語に適したモデルを構築していきたいと述べた。チャット GPT をめぐっては、欧州を中心に規制の動きが見られる。アルトマン氏は岸田首相との面会で、技術的な長所に加え、短所をどう改善していくかについて説明したという。懸念されるリスクについても考え、人々にとって良いものであることを確認していく。と記者団に語った松野博一官房長官は同日午前の会見で、チャット GPT の懸念点が解消された場合は、国家公務員の業務負担を軽減するための活用などの可能性を検討していく。と述べた。機密情報の取り扱いや情報漏洩への懸念について、引き続き検討を行っていくとした。イタリアは3月31日、チャット GPT へのアクセスを一時停止し、個人情報保護法に違反する可能性があるとして調査を開始した。イタリアに続き、ドイツやフランス、アイルランドも禁止を検討している。オープン AI は AI の開発を手掛ける米国の新興企業で、米マイクロソフトが出資している Google 検索エンジンに対話型 AI 機能組み込みへ、新聞6日。ロイター。米アルファベットのスンダー・ピチャイ最高経営責任者 CEO は、Google の検索エンジンに対話型人工知能 AI 機能を組み込む計画を明らかにした。米紙ウォール・ストリート・ジャーナル WSJ が6日報じた米マイクロソフトは、同社が出資する新興企業オープン AI が開発した対話ソフトチャット GPT を検索エンジン Bing に組み込んでおり、こうした動きに対抗するピチャイ CEO は、対話型 AI 機能の追加によって、検索エンジンでの質問に対する Google の回答能力が向上するだろうと述べた。マスク氏、AI 企業立ち上げを計画。オープン AI に対抗へ14日。ロイター。米実業家イーロン・マスク氏が AI 人工知能企業の立ち上げを計画していると、英紙フィナンシャルタイムズが14日、
関係筋の情報として報じた AI 使った対話型ソフトチャット GPT を開発した新興企業オープン AI に対抗する考えという報道によると、マスク氏は AI の研究者やエンジニアで構成するチームを編成しているほか、自身が率いる宇宙開発企業のスペース X や電気自動車、EV テスラの投資家らと新企業への出資をめぐり協議しているという、今のところ、確かな情報としては、オープン AI とマイクロソフトは確実にチャット GPT のプログラム言語を導入することによって、市場を変えていっています。一方、Google の検索エンジンに導入する AI は、チャット GPT のプログラム言語を使うのか、または自社で開発した AI なのか。試験ではチャット GPT のプログラム言語を解析して独自にアライメントさせる方向性だとは思うのですが、確かなことはわからないです。それに対してイーロン・マスク氏側のテスラにしても、もともと人工知能の組み込みのロボットを発表しようとした経緯があったのですが、おそらくチャット GPT ほどの完成度はなかったのでしょう。なので、こちらもチャット GPT のプログラム言語を利用して、さらに開発していき、最終的にはロボットの発売やテスラの車に組み込む AI の開発も視野に入っていると個人的には見ています。一つの技術によって世界が今大きく変化していく様が見て取れます。戦争なんかしている間に大きく取り残される可能性もあります。通常はこうしたテクノロジーは軍事利用から生まれるのが基本なのですが、もしこれがそうした基本であるのならば、現在世界のどこかに存在する軍事 AI は意識を持っている可能性もあります。それでは本日はこれで失礼いたします。